Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Tassa maannakkut angutit Kalaallit Nunaanni futsalimi pissartanngorniunneranni pissartanngorniutivinneq aallartittutut, aallartittussanngorniuppoq, isaatinneqareernikuupput IT-79-ermiut. Maannakkut isaatinneqartut tassaapput B-67 aamma Nuumminngaanneersut. Nummer 6, Patrick O. Frederiksen. Nummer 7, Søren Kreutzmann. Nummer 8, Niklas Kleist. Nummer 9, John Ludvig Broberg. Nummer 10, Ari Hermann. Nummer 11, Henrik Kleist. Nummer 52, Bastian Rosing. Nummer 18, Nicky Petersen. Nummer 48, Henning Bayerich. Nummer 16, Aqqaluaq Lund Møllerlund. B-67-imi sungiusaasuupput René Olsen aamma Jimmy Holm Jensen, ikiortigalugu John Eldevig. Holdlederiupput Lone Svane aamma Palu Eldevig. Uani arsarnermi dommeriupput Daniel Jakobsen, Kasper K. Rasmussen aammalu Aka Henriksen. Aap. Dommerinermoqartalersimappat. Illaannarniarta, nipikitsumik illarniarsarigaluarta. Kalaallit pisarneq malillugu Kalaallit Nunaanni inuiattut erinarsuuterput tusarnaarneqaqqaalaarallassaaq. Saperasi isumaqaleritsi. Joo. Kikkummi taava pissartaaneq tikillugu sukataallassappat unammineq pissanganarsinnaalluaqisoq. Aallartinnissaanut utaqqiinnalerpugut. Angutit Kalaallit Nunaanni futsalimi illup iluani pissartanngorniunnerat naggaserlugu pissartanngorniutivittussat maannakkut aallartilertut tassaapput siorna pissartaasut B-67 Nuumminngaanneersut. Kiisalu unammissallugit IT-79 aamma Nuumminngaanneersut. Suu. Tassa unamminissaat pissanganarsinnaasorujuuvoq, naatsorsuutigissiorput, unammisut amerlasuut atorneqarnissaat aammalu B-67 ilaatigut arsartunik piffissaq kingulleq ilaqqilaarnikuuai, aalajangiisinnaalluartunik. Naak aalajangiisinnaalluartunik peqareeraluarluni kisianni annertoqarnerata kingorna arsartunik ilanikuuai. Aap, tassa Niklas Kleist ajoraluartumik annernikuuvoq unammersuarnerup ingerlanneqarnerani. Kisiannili ullumikkut arsartussat ajorneqarnerani atia aamma allaqqasoq malugaarput. Suu. Aamma Nick Reimer unammineq siulleq ingerlariiginnartoq aamma seeqquminik ippigisaqarluni. Peqataasinnaanikuunngilaq. Kisiannili maannakkut piareersimarpaseqaat. B-67. Tassa naak Niklas Kleistillu qatanngutigiittut tassani paasinikuuaa. Pissanganarpoq aamma Ilulissarmiut Nuummiuinnarnut isiginnaartussat qanoq kikkunnullu illersuutigiumaarnersut malinnaaffigissallugit. Aap. Pisarneq malillugu maannakkut IT-79-imi isersimaqqaartussat, isersimaqqaartartut, isersimapput Malik Mikaelsen, Marco Lynge, Hans Karl Berthelsen, René Thomsen kiisalu Minik Amundsen. B-67-imi isersimaqqaartut tassaapput Aqqaluaq Møller Lund, Nick Reimer, Patrick Frederiksen, Philip Holmene kiisalu maannakkut arsamik tigusisoq Søren Kreutzmann. Nick Reimer. Kalaallit Nunaat pissartanngorniunnermi saassusseqqaartuupput B-67 Nuummeersut. Philip Holmene. Patrick Frederiksenimut iluatsilluinnaraluarpaat, tassa Patrick Frederiksenip uani unammisaqattaarnermi ilisarnaatigilluagaa saavani nukittulluni pivotip atorneqarneq. Tassa nukittugami, nukipparuinnaq akeqqanut atuisitsisarpoq aamma taamaalilluni. Aamma suulut aamma sammineqassanngikkuni aasiit aamma akersuutingaatsialaartussaassaaq. Suu. Kiisami aamma ullumikkut Søren Kreutzmann isersimaqqaarpoq. Nick Reimer. Tassa suulut Qallunaat Nunaanninngaanniit toqqaannartumik maanga nunatsinni pissartanngorniunnissanut peqataajartorpoq Qallunaat Nunaanni ilinniarnermut atatillugu. Qallunaat Nunaanniikkami. Tassa qujanartarpoq, mattussuunnerpaanngitsumik unammisussanik pisariaqartitsisarpoq soorlu maani kattuffiallu eqqarsaatigalugit aamma taamaattoqarsinnaagaluarpoq kisianni futsali taamaappoq qujanartumik. B-67, Patrick Frederiksen, periarfissaq aappaa pissarsarigaluareerpoq, tassa malunnarpoq maannakkut B-67-ip isertitseriarniarsarineq annertunerusoq. Minutsit ataatsip affarlu ingerlareersoq. Annertunerusumik periarfissarsiortut IT-79 tunuarternerullutik assersuillutik aallartipput, aammami taanna Nagdlunguamut semifinalernerminni iluatsittorujussuureernikuuaat. Diamantiutertik naluara atorneraat massakkut. Philip Holmene. Una tuittumik saassussilluni sukkasuumik talerpiata tungaani Marco Lynge. René Thomsenip takunngitsoorunaramiuk periarfissarujussuarmik pissarsilluinnangajavippoq IT-79. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Imatut iusattoq semifinalimi Minik Amundsenip isertinnikuuaa. Qanormita maannakkut periarfissarsiussappat. Rene Thomsenimut. Minik Amundsen. Søren Kreutzmann. Minik Amundsen assorsuaq qasujaassutsikkut piareersarluarsimasutut uani unammersuarnermi takutitsisaqattaarpoq. Arsaattut amerlanerpaat tamapajaarmik maannakkut paarlattaat isertinneqarput Marco Lynge minillugu. Julius Motzfeldt, John Louis Broberg, Henrik Kleist, Ari Hermann. Tassa takuarput paarlatsinnginnerup kingorna aamma sukkasoorujussuarmik saneqqusseriangajapput. Tassa nukipparujunnik ilaat tuiffiusarami isersimallatsiarneq. Taava nukiat tupallariarlugit paarlatsinnissaq pisariaqartarluni. Julius Motzfeldt, Henrik Kleist, John Louis Broberg, Ari Hermann. Tassa aamma B-67 iluatsittaramiummi iserteriarpaa imaattorlugu akimmisinneqarpat, utersaarpat, taamaattut arsaq utersaaqqat isertitatik aamma amerlagamik unammersuarnermi uani. Jørgen Kreutzmann. Elias Rosbach iluatsitsinngereersoq Ilataannguaq Mørch. Aamma iluatsitsinngitsoq B-67 isertitsinissamut periarfissarsiortussanngorpoq. Ari Hermann. Henrik Kleist. John Louis Broberg. Julius Motzfeldt. Ari Hermann, Julius Motzfeldt. Tassa maannakkut suli unioqqutitsisoqarsimanngilaq. Elias Rosbach. Taamaakkaluartoq B-67 periarfissarsiorniarsarinerusutut minutsini pingasuni sekundinilu 22-ni. Aamma aallartippoq. Unamminerani siullermi taamaappoq. IT-79 tunuarsimaarnerupput. B-67 saassussinerulluni. Julius Motzfeldt. Ari Hermann. Julius Motzfeldt. Målmandili piareersimavoq. Henrik Kleist. John Louis Broberg. Kleist. Hermann. Broberg. Motzfeldt. IT-79-ip assersuininik iluatsereerlugu maannakkut isertitseriarnissaminut periarfissarsiortussanngorpoq. Tassa B-67 qullasittorujuulluni assersuivoq maannakkumut. Arsaanisimasoq. Piaarinani attortunnguatsiaranoraluarpaa Hans Karl Berthelsenip. Ari Hermann. Tassa IT-kkut sungiusaasuutigalutik arsartunik marlunnik aqunneqarput. Kassannguaq Zeeb aamma målmandiat Malik Mikaelsen. Maannakkut B-67-ikkut inunnik nutaanik isertitsisimasut, isertitseriarnissamut periarfissarsiortussanngorput, Bastian Rosing, Nick Reimer, Henrik Kleist, Hans Karl Berthelsen, René Thomsen, Marco Lynge, Hans Karl Berthelsen. René Thomsen siorna B-67-imi pissartanngoqataasoq maannakkut IT-79-imut arsaqataasoq aajuna. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. René Thomsen. Minik Amundsen. Bastian Rosing. Ippassaq arsarluarnerpaatut semifinalernermi toqqagaasoq Bastian Rosing. Bastian kiimmerluarpassuk, taanna sioqqullugu pilini aporneqartoornikuuvoq. Taavalu sungiusarfiit sisamaannaanngikkunik tallimaannaat peqataaffiginikuullugu. Taamaattumik sungiusarluarsi. Søren Kreutzmann, frispark. Suli arsaq isimmeriarneqanngitsoq. Målit inisseqqaalaarniarlugit dommerip aalajangereersoq Søren Kreutzmann misileqqissanerpa Nick Reimerimut aamma tunniunneqarsinnaavoq, Bastian Rosingimut aamma tunniunneqarsinnaavoq. Qanormita isumaqatigiissinnassappat Søren Kreutzmann. Malik Mikaelsenili piareersimalluarpoq. Målmandsfeltip iluani arsaq målmandip suli iparanngikkaa arsaq periarneqarsimasutut tamarmik maannakkut ataasiarlutik frisparkiliorsimalerput. Unammineq siulleq ingerlakkamikku imminnut naapinnerminni B-67 IT-79-imut målerpaalunnik ajugaanikuuvoq Nick Reimer. Aamma tupinnanngitsumik ajorsaarusekkunnanngillat tamarmik. Aap. Søren Kreutzmann. Finale ajorsarlugu nuanniinnerpaaq timersornermi ilaagami. Nick Reimer, Søren Kreutzmann. Periarfissarsilluinnaraluarpoq. Søren Kreutzmann ullumikkut assorsuaq aallartilluarpoq. Periarfissarseqattaalerpoq. Assut. Malik Mikaelsen, Marco Lynge, Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Jensen ilaangajuttarpoq. Suu, tungaanut aamma sukkagami. Aamma sukkatigigaluarmat aamma uanga taamaattussaavoq. Malik Mikaelsen. Misilittaaqassuseq. Periataallaqqinneq teknikki Hans Karlip pigigamigit. Assorsuaq tunuata tungaani qaangeriarsinnaanissaq målmandip attoqqissimammagu B-67 tunniuteqqaagassamik maannakkut frisparkertussanngorpoq. Periarfissarujussuuvoq. Isumaqatigiissutit sorliit atussaneraat pissanganaq. Bastian Rosing, Nick Reimer. Isimmitsisutut piareersimapput, Bastian Rosingimoorneqarsinnaavoq aamma. Nick Reimer. IT-79-illi assersuisui piareersimalluarput. Nick Reimer. Ilisarnarpoq Nick. Joo. Finalini, semifinalini ilaali ilanngullugit. Nick Reimer. Akisussaaffimmik tigusilluartartuuvoq. IT-79-ili assersuinermi eqqartuilluarsimarpasittorujussuulluni aallartippoq. Minutsit arfinillit sekundillu 46 suli isertitsisoqanngilaq. Saassussinerupput. Lars Ole. Piffissaq annerpaartaa. Taamaattumik unikkaluttuinnassanngippat, taamaaligaluttuinnassanngippat unammineq immaqa sukkanerusumik ingerlatsinissaa pisariaqarpoq. Ilaatigut rytminngortoortarami taanna. Taamaalluni akeqqanut atuaruminarsilluni. Unamminissamut piareersarnermi IT-79 ippassaq semifinali assigalugu. Unamminissamut piareersarnertik atorsimarpasillugu maannakkut periarfissarsiornialerput. Ilataannguaq Mørch, Kassannguaq Zeeb, Elias Rosbach, Jørgen Kreutzmannimut tunniusariarneqartoq iluatsingereersoq IT-79 akeqqaminnik qaninngoriniarpasinnatik utimut. B-67 inunnik nutaanik isertitsisoq Ari Hermann. Henrik Kleist. John Lou Broberg. Julius Motzfeldt. Ari kiimmerluarnikkaarujussuugami isertitsinikkaarujussuullunilu soorunami imaassinnaavoq uani finalimut sipaarsimagai. Massakkut pissanganartoq takussuarput. Aappa tassa maannamut Ari ataatsimik isertitaqarnikuusoq eqqaamaniarpara. Kassannguaq Zeeb. Elias Rosbach tuneriaraluareeraa. Jørgen Kreutzmann. Tunulluni arsaq takunagu niaqummippaa. John Lou Broberg. Ari Hermann. Henrik Kleist. Ari Hermann. Julius Motzfeldt. Maannakkut IT-79-ip assersuinertik sassasinnerutilerlugu assersuipput Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Elias Rosbach. Jørgen Kreutzmann. Jørgen Kreutzmannip arsaq kingullilluni attorsimammagu B-67 minutsini arfineq-pingasuni sekundini 20-ni ingerlanneqareersuni periarfissarsiortussanngorpoq. Ari Hermann. Iluatsitsinngereersoq. Ilataannguaq Mørch. Ilataannguakkut aasiit unammilluarput. Hans Karl. Malik. Malik ajorpallaanngeqaaq. Ilaa. Kunnisaarivoq. Hans Karl Berthelsen. Kassannguaq Zeeb. Aamma akeqqami taama sukkatigisaq akornanni arsaq tigummilluarpaa Maliup. Suu. Hans Karl Berthelsenip iluatsinngereeraa. B-67 periarfissarsiulerpoq. John Lou Broberg. Julius Motzfeldt. Ilataannguaq Mørchili utipalluttoq. Henrik Kleist. Kingusinaajaallannermi assersuisut arsaarsereerpiloortarput arsaq iluamik ingerlatinngikkaanni arsaartipiloornissaq sillimaffigeqqinnaartussaavoq. Piareersarluarsimarpasittorujussuullutik uku unammisut nunatsinni pissartanngorniutivittut aallartipput. Kukkunaveersaarneq. Arsaq sivisuumik paarisarpaat. René Thomsen. Minik Amundsen. Hans Karl Berthelsen. Aamma Hans Karl tunniuteriagai iluatsinnginnerup massakkut eqqartorluarsimarpasippaat. Aamma immaqa sungiusimaannarpaa Hans Karl unammisarpaa. Ulorianartuminngaanniit piipallunniarsarisarpaat. Tupinnanngilaq ukua holdit marluk finalimut angusimammata eqqarsaqqissaarlutik tamarmik pissartanngorniutivinnermi unammipput, kukkunaveersaaqqissaarput. Takussuarput aasiit unamminerup immikkoortua siulleq naligiiffigungaatsiartarpoq. Taavalu immaqa immikkoortup aappaani qasujaassutsikkut piareersarluarsimanerit siuartuusinnaasarput. Nick Reimer. Aamma immikkoortup Kisianni naajartulernerani aamma aalajangiisinnaalluartarami. Bastian Rosing. Tassa isiginnaartut nipaajussapput aamma nalorsarpasiusapput sorliit illersornerussanerlugit. Ataannguani allanngormat unammimmata nipitoorujussuupput. Soorunami tupinnanngilaq aamma angerlarsimaffinnimmi. Periarfissarujussuaq. Bastian Rosingip utipallunneratigut iluatsisinneqanngereersoq. Minik Amundsen periarfissaqarpoq. Sakkortuumik isertitseriarnermigut Nateq asanneqareerpat. Tassa unammineq siulleq eqqarsaatigissagaanni B-67 arfineq-marloraarluni ajugaanikuuvoq. IT-79 pingasoraartoq. Taannalu aamma pinikuuvoq immikkoortup aappaani. Nikeriartoqarneratigut. Nick Reimer. Tamatumuunakkut Aqqalooqaq Nula Lund unamminermi siullermeerluni siuaasaqataareersoq IT-79. Nick Reimer. Periarfissarsingajalluinnarpoq. Tassa Nickikkut marginaaleqqat annikitsoq tassami iluatsitsineqqanik taasinnaasagut ila kalaallisut. Tassa tamakkua pigisarpaat soorlu arsaq tungaanut aallaraluarpoq annaasaq. Taava periarfissaqaleraluarpoq. Bastian Rosing. Iluatsitsinngereersoq Aqqalooqaq Nula Lund. Saassussaqataasutut siuaassivoq. Saamiminik måleriarsinnaavoq. Patrick Frederiksen takussaanerujussuusaraluarpoq. Pivuutut atorneqarluni. Aamma iluatsisimaarnerusaraluarpaa. Suu. Taamatut. Imaassinnaavoq. Sipaaraat. Atuliaanngikkaa taamatut. Akeraat aamma tassunga piareersarsimarpasikkamik allatut periarfissanik atuiniarsaraat massakkut. Nick Reimer. Philip Holmene. Bastian Rosing. Nick Reimer. Rosing. Reimer. Isiginnaartut ilaat niaqummistassiinnarlugu. Bastian Rosing. Pissanganarpoq futsali eqqarsaatigalugu. Futsali eqqarsaatigalugu qanoq alianartoqarumaarnersoq divisioni agguaanissaq eqqarsaatigalugu. Nick Reimer ullumikkut misileravissortoq. Suu. Unioreersoq. IT-79 periarfissarsiornialissooq. Jørgen Kreutzmann, Kassannguaq Zeeb. Qutsiakkut Christian Rosing siulliuffigereeraa ilaamut arsaq attuutereermat IT-79-ip minutsini arfineq-pingasungajanni. Immikkoortumi siullermi suli isertitsivigineqarsimanngitsumi periarfissarsiulerput Kassannguaq Zeeb. Ilataannguaq Mørch. Kassannguaq Zeeb. Elias Rosbach. Ilataannguaq Mørch. Aamma frisparkiliornaveersaarlutik tamarmik arsarput. Maannamut IT-79 taamaallaat frisparkiliorsimavoq ataasiarluni. Søren Kreutzmann. Dommeri akuerisimavaa tassa aamma sakkortulaartumik unammisinnaasut. Søren Kreutzmann periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Målmandilli Malik Mikaelsenip piareersimaffigilluinnarpaa. Tassa Malik eqqaariikkatsitut IT-79-imi pingaaruteqarluinnartuuvoq. Nick Reimer. B-67-ikkullu qanormita pilersaarusiukkamik misilissappat. Ajuttaasimammat Patrick Frederiksen. IT-79 periarfissarsiulissooq. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge periarfissarujussuarmik tunineqangajalluinnarpoq. René Thomsenip tunniunnerloreeraa maannakkut Philip Holmene. Aamma aappaanut periarfissaqaraluarami tunniuteriarnissaanik, René aallaruteriarnerani. John Louis Broberg, Ari Hermann, Nicky Petersen. Aha. Isertinneqarpoq aajuna. Tunineqalersoralugu taareeraluariga. Ari Hermann. Ari Hermann. Periarfissarsiorluareertoq IT-79. Maannamut saassutaritinnerusutut oqaatigisinnaasarput assersuilluarpoq soorluani. Aamma semifinalemi aamma taamaakkami. Nicky Petersen. John Louis Broberg. Henrik Larsen iluatsingereeraa René Thomsen. René Thomsen issuarsallaqqit. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge periarfissarsivoq. Målmandili piareersimalluarpoq. Unammisut tamarmik målimiittugissaarput. Sorsuaq. Aamma målimi finalemi anngutissagaanni målimiittorussaarnissaq pisariaqartarami. Minik Amundsen. Naak aamma allat målimiittorussaaraluartut. René Thomsen. Hans Karl Berthelsen. René Thomsen. Jong. Attoqullakkamiuk. Minutsit tallimat 28 sekundiu qaangiuppat immikkoortut naammassissaaq. Aap. Ukua unammisut eqqarsaatigigaanni inuit qulikannerinnaat paarlagiaapput. Kenni Jens Christian Poulsen massakkut aamma isersimavoq. Kampimi siullermeerluni iserluni. Hans Christian Hans Poulsen. Christian Poulsen. Eqqugaikkigaana. IT-79 kiinarsisaninngujoratsigit qujanartumik normui qiviaqqaartariaarullugillu. Naajartuaarpoq unammersuarneq. Hans Karl Berthelsen. Sakkortoorsuarmik misileereersoq. IT-79 periarfissarsioqqilerpoq. Aamma målmandip periataarluarneratigut Hans Karl Berthelsenip kusanaqisumik iserteriaraa. Aajuna! Hans Christian Poulsen isertitsigaattuinnarpoq målmandili Aqqaluaq Møller Lund. Periataarluarallartillugu arsaq isertinneqanngitsoorpoq. Marco Lynge. Angitisaam taama qulaappaa. Periarfissarujorujorujorujussuarmik. Periarfissarujorujorujussuarmik pissarsigaluarpoq. IT-79 isertitseqqaarnissaminut uani unamminermi. Kisianni målmanderipput assut aamma tupinnanngilaq. Nunallinnut unammisartut målmandit træneriat, aamma B-67-imi ikiup træneriuvoq målmandini. Søren Kreutzmann. René Thomsen. René Thomsen uani aamma unammersuarnermi aamma takutitsilluartunut ilaasorujussuartut oqaatigisinnaavarput. Tassami IT-79 massakkut inissinnerani tamakkua pisooqataapput. Renékkut nukittoqataapput assut holdimi. René Thomsen. Elias Rosbach. Ilataannguaq imaluunniit Jørgen Kreutzmann. Iluatsitsinngereersoq Nick Reimer. Massakkut iluatsisimaarneq aappaanut nuuleraluarami. B-67 uterteqqissaneraa uterteqqinnialerpasippaa. Tassa saassussingaatsiaraluarami IT-79 periarfissarsingajaginnermik kingorna. Søren Kreutzmann. Nick Reimer, periarfissarujussuaq. Uniorlunga assut ukua isertinneqaraangata. Iserteriarnerat amerlisarpoq. K1-imik taaneqarsinnaasut. B-67 arsarnera. Periarfissarsiornera isertitseriarnissaminut annertusisarpoq. Ilataannguaq Mørch. Mørchiaasiit aamma takutitsilluarpoq. Nick Reimerili assersuinissamut aamma periarsimalluartoq. Philip Holmene isertitseriarsinnaavoq. Jørgen Kreutzmannili aamma taamatut piareersimalluartigaluni assersuivoq. Bastian Rosing. Nateq allarterneqaqqaarallassammat. Unammineq unillatsiartinneqarpoq. Minutsit sisamat pingasut. 24 minutsit qaangiupput. 24 sekundit qaangiupput unammineq siulleq naammassineqassaaq. Immikkoortoq siulleq. Aqqaluoqaq Møller Lund. Kassannguaq Zeeb, Bastian Rosingili. Tusarnaarnut malillugu aamma assersuinermi piareersimalluartorujussuuvoq. Tassa Bastian meeraagami savarniartarsimagami arpaannaq. Nanortalimmi savaqarunanngilaq. Aamma savaatiginniugami. Aap. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge periarfissarsivoq. Iluatsinngilluinnarpaa aamma taanna. Tassa målmandi atorluarsinnaasartik immaqa takusuugunikku. Ajoraluartumik aporsimarpasippoq. Målmand. Qanoq pinerpoq. Arriillisinnerani takunngitsoorpara qanoq ilinersoq. Immaqa naluara målmand napasuuneq apornersoq. Aajuna. Sukattoorunarami ullumi. Pingaarutilerujussuuvoq. B-67-imut. Aqqaluoqaq Møller Lund. Kina målmandeqarput. Målmandi alla aamma iseraangami. Aamma ajunngitsumik takutitsisarnikoq piareersartoq takuneqarsinnaavoq Henning Bjerre. Aqqaluoqarli pissanganarpoq qanoq aalajangissanersoq. Anorusuppasinngilaq, aamma tupinnanngilaq. Isersimaannarniarluni aalajangerpasippoq. Minutsit pingasut sekundillu arfineq-marluk qaangiuppata nunatsinni futsalimik pissartanngorniutivinnerup immikkoortup siulleq naammassineqassooq. Maannamut unammisut tamarmik Nuummeersut suli isertitaqanngillat, B-67 kiisalu IT-79. Nick Reimer, Søren Kreutzmann, Philip Holmene iluatsitsinngereersoq. Marco Lyngep isumatusaarluni piiginnarpaa, piiginnartussaapput taamaattut Nick Reimer, Bastian Rosing, Philip Holmene. Periarfissaq qeqqaniutigalugu Isertitseraluarpoq. Christian Rosing. Marco Lyngeli. Assersuinermi piareersimalluartoq. B-67 minutsit marluk affarlu qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassineqartussaq periarfissarsiulerpoq. Søren Kreutzmann. Tassa B-67 tamaasa pigigamigit ungasiani måleriarsinnaasut, taavalu sukkasuumik arsalerullutik saassussisinnaasut. Taamaattumik akeraaseq eqqartorluarsimarpasippaa assut. Illuini aamma taamatut IT-79 aamma taamaattuuteqarput. Hans Karl Berthelsen assersuutigiinnarutsigu ungasianiit sakkortoorujussuarmik isertitseriartartuusoq ilisimaneqarpoq. Aamma saneqquasinnaalluni. Saneqquasinnaallunillu. Uanili kukkuluttorpoq. Arsaq anisimammat B-67 periarfissarsiortussanngorpoq. Søren Kreutzmann, Hans Karl Berthelsen, René Thomsen, Philip Holmeli, assersuinermini piareersimalluarpoq. Hans Karl Berthelsen, Minik Amundsen, Malik Mikaelsen, Søren Kreutzmann, piginnarlugu. Eqqarsarluarlutik tamarmik arsaapput. Kukkuallannemininnguit arsartuni unammisaasuni, pitsaaqisuni, kukkuallannemininnguit akisusinnaagamik. Akisunaarnaveersaarpaat. Søren Kreutzmann. Philip Holmene. Minik Amundsenilu piareersimalluarpoq. Nick Reimer. Qanippallaarsimasut, qanilliarpallaarsimasut dommerinut ilerpaa. 5 meterinik ungasissuseqartussaapput isimmitserialernerminngaanniit assersuisut. Aammalu isertittoq. Søren Kreutzmann nuunnguatsiaavippoq, arlutsisinnaanera takussavarput. Isertitsisoralugu B-67 målimik ataatsimik siuarsimalerpoq. Aajuna Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Kusanavissumik isertitsivoq. B-67 siuartillugu. B-67 ataaseqartillugu nummer 8, IT-79-minngaanniit. Minutsi ataaseq sekundillu 21 qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassineqassooq. B-67 siorna pissartaasoq maannakkut målimik ataatsimik siuarsimalersillugu Søren Kreutzmann isertitsivoq. Isertitsisuuvoq. Kassannguaq Zeeb, Jørgen Kreutzmann, Elias Rosbach. Ari Hermann, John Lou Broberg, Nicky Petersen kiisalu Henrik Kleist. Maannakkut arsartutut isertinneqarsimapput. Nicky Petersen. John Lou Broberg. Ari Hermann. Immikkoortoq siulleq sekundit 30-innanngilertullu malunnarsilaarpoq IT-79-ip qasukkariartulernera. Aappi. Aamma B-67 sukkanerusumik arsalerami. Kisianni arsat imaattut, IT-79 aqulluarnerusariaqarpai unamminermi uani peqataaginnassaguit. Kata taavallaassanngikkuni. Nicky Petersen. Ari Hermannimut tunniutereerneqartoq iluatsinngereersoq. Sekundit 14-it IT-79-ip periarfissarivaa. Pissartanngorniutivinnermi angummanniarnissani. Tassa innsparkillaqqilluinnartut aqisillaqqittut aatsaannguaq siuartitsisuupput taamatut. Kassannguaq Zeeb. Teknikkigilluinnarnermunik takutitsereersoq. IT-79-iminngaanniit arsaq anisinneqarsimammat. B-67 periarfissarsiornissaminut 8 sekundimik piffissaqarluni. Isertitsinissamut periarfissarsiorneq Ari Hermannillu taanna nalusimannagu misilikkaluarpaa. Taamaasilluni immikkoortoq siulleq naammassivoq. Kalaallit Nunaanni angutit isikkamik arsaallutik futsalimi nunatsinni pissartanngorniunneranni. B-67 målimik ataatsimik siuaqqavoq. IT-79 suli isertitaqanngitsoq. Taakkua oqaloqatigereeriarpata maanngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Teknikkimik ilinniarfik Ussisaat, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, MitID, Tusass, Nordic Ventures, Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL GL-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga,